Belakang ada mobil pribadi tapi muatannya tinggi teman-teman. Kayaknya taksi ya teman-teman.